Wa kelĩ ũũ twalika mũthenya wa kelĩ wa ũandĩkĩthya wa wanda wa akũni eũ ma kula, atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmakosoa nzama ya IEBC kwa kĩla maweta ta yĩemetwe nĩ kũandĩka maovisaa eanĩu ma kũĩkĩĩthya ĩseso yĩu nĩyaĩla. Mayonany'a wia wa ta ve na mũvango wa kũsiĩĩa ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũvetanga ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto kĩvĩlanĩ. Maineena kavindanĩ ka mũthenya wa kelĩ wa ndambũka ya kĩũteti kauntinĩ ya Makueni, atongoi aa nĩmatetaa kana ĩmwe ya mĩio ĩla ĩnenganĩtwe nĩ nzama ĩĩ ya IEBC ĩyũthũkũmaa na nĩ kĩsiĩĩi kwa ĩseso yĩla yĩendeeye ya amũika kwosa kula ya Niko Kadi, maithingĩlĩla vata wa ene nthĩ kũkwata kadi sya kura kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ kumana na kĩla maweta ta ũemetwe nĩ ũteleva wa nthĩ ĩno ya Kenya. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Kibwezi na atinda na atongoi aa na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩ kavindanĩ kala mambĩĩsye ndambũka ĩ sokonĩ wa Kathonzweni kĩlio mbungenĩ kya Makueni kwĩsĩla Kibwezi na kũminĩa sokonĩ wa Makĩndũ kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni, vala ũthũkũmi wa kĩkono wa nzama ĩ ya IEBC wakosolewa. Tumeangalia usajili unaoendelea na hatujaridhika. As the alternative government, we want to challenge IEBC. We are not satisfied with what you have put in place. Kuna sehemu nyingi hizi machine hazifanyi. Kuna sehemu nyingi hawajaweka zile kits za kutosha. Kuna sehemu nyingi hawajaweka personnel wale wa kusajili wa kutosha. Tunashukuru vijana wetu na ile Niko Kadi initiative, sababu sasa vijana wamejitokeza, na wakati wanajitokeza, IEBC is letting us down sababu ya insufficient equipment, sababu ya failing equipment in some areas. So we demand today kutoka hapa Makueni that IEBC puts in place remedial measures to address the concerns that have been raised. Atongoi aa methĩĩtwe maithithya ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba kwongela ũtalo wa kula kuma milioni 1.7 kũvikĩa ĩnyiva milioni 4 nzikaĩonĩ sya kũmũveta President William Ruto kĩvĩlanĩ, ũla meweta nĩwaumĩte nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna mũvĩanĩ wa kĩsomo, ũiiti, na ũngĩ wa ngang'anya na ũng'ei wa mali ya mwene nthĩ silikalĩnĩ yake. Mtoe watoto wenu ambao wamefikisha miaka 18 wajisajili kama wapiga kura. Tarehe 10 mwezi wa 8 huu mwaka ujao, tuna kura ya kihistoria. Tangu tupate uhuru, there's never been a more important election than the coming election. Hii kura inaenda kuwa kura ya kwanza, na Ruto anaenda kuwa rais wa kwanza kwenda nyumbani one, kwenda nyumbani one, sababu amepewa majukumu ahakikishe ya kwamba kuna elimu bora kwa watoto wenu. Ameharibu elimu, hajaharibu? Ahakikishe ya kwamba kuna matibabu bora kwa jamii yote. Ameharibu afya, hajaharibu? Sasa, huyu Kegei, mtammalizia? Ni Kegei, si Kegei? Unajua alikuwa analia ati mimi namtukana, namuita mwizi. Sasa mimi nikaona kwa sababu sitaki mambo mingi, tubadilishe kutoka mwizi akuwe nani? Imekubalika? Hiyo imekubalika? Kuanzia leo asiitwe mwizi, aitwe nini? Nikirudi mlimani niseme anaitwa nini? Watu wale wanajua anaitwa Keng'ei, mkono juu. Mũtũo ũngĩ wa ũyũ wa kũnengana ivandĩ na mathangũ ma vata kwa ene nthĩ mate ya Kenya yongelwa ta itumi mbĩthĩanu nĩ mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, sya kũmũvata President William Ruto ũtelevanĩ wa nthĩ ya Kenya. Ni haki yako ukizaliwa mwananchi wa Kenya upatiwe kitambulisho, lakini serikali ya Ruto inapatia maharamia vitambulisho. Kama maharamia wajulikana huko nchi ya Sudan, wanapigana huko, wanaharibu nchi yao, wakija huko wanapatiwa passport, wanapatiwa kitambulisho, na watu wetu wenyewe halisi wananyimwa haki yao ya vitambulisho kuwa wananchi wa Kenya. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.